Saya suka tengok media sosial, antaranya TikTok. Bila saya tengok TikTok, tertengok perempuan tak bertudung menari-nari. Apa hukumnya Ustaz? Kalau tertengok tak apa, tapi kalau sengaja menengok, maka bila dia scroll nak cari TikTok Ustaz Abdul Somad, cepat-cepatlah, cepat-cepat. Apalagi kalau ada bini di belakang, cepat-cepat. Dulu orang sangka bila dibuat WhatsApp ini, orang Islam akan rosak sebab dia akan share video yang tak baik. Rupanya yang di-share orang video tazkirah, solawat. Dulu sangka orang dibuat TikTok, awal-awal muncul TikTok, umat Islam akan rosak dengan TikTok. Rupanya sekarang TikTok pula isinya dakwah macam-macam. Jadi semua menjadi Islamik. YouTube Islamik, TikTok Islamik, maka yang Islamik yang ditengok. Kata Sayyidina Ali, la tatbi'in nazratan nazrata. Kalau mata engkau tertengok, maka cepat palingkan. Pandangan yang kedua, laka. Pandangan yang kedua, alaika. Yang pertama untuk engkau, yang kedua engkau akan dihisab. Maknanya kalau tertengok palingkan. Ada juga orang salah faham dengan hadis ni, kalau tertengok jangan berkedip. Itu tak betul. Zaman saya muda-muda dulu selalu tinggalkan sembahyang. Bagaimana nak mengqadaknya Ustaz? Selepas satu sembahyang qadak, lepas zuhur qadak zuhur, usalli fardhu zuhri arba'a raka'atin qada'an. Lepas asar qadak asar. Tapi untuk asar jangan qadak di masjid, di rumah. Bila kita qadak di masjid, nanti kawan berbisik, siapa ni? ISIS. Sesat ni. Dia tanya pula, sembahyang apa engkau? Mana ada sembahyang sunat? Siapa ajarkan engkau? Ustaz Somad. Aku dah cakap lama Ustaz tu sesat. Maghrib, usalli fardal maghribi salasa raka'atin qada'an. Bukan maknanya saya bagi makna qada' ni kita ringan-ringankan saja sembahyang, jam sikit tak sembahyang, mengantuk sikit tak sembahyang. Maknanya supaya kita jaga jangan sampai tinggal sembahyang. La kafarata laha illa dzalik. Sembahyang tak boleh ditebus dengan puasa, sembahyang tak boleh hapus dengan umrah, illa dzalik, mesti dengan sembahyang. Sepakat empat mazhab ittifaq, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, sembahyang mesti diqada. Tapi kata ustaz kami tak perlu qada. Ibnu Taimiyah kata, Ibnu Taimiyah tak perlu qada, istighfar saja. Tapi dia keluar daripada empat mazhab. Kita pakai empat mazhab, wajib diqada. Tapi jangan sebab tazkirah di Bukit Jelutong ni esok semua office kosong. Kemana semua? Semua mengqada. Qada tu lepas satu sembahyang qada. Berapa tahun tak sembahyang? 10 tahun. 10 tahun qada. Lepas satu sembahyang. Bila saya mati setahun mati, alhamdulillah selesai insyaallah. Begitu cara qada. Syarat taubat 3. Pertama, an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Yang kedua, al-iqraru bil lisani, diucapkan dengan lidah, astaghfirullah. Agak panjang, astaghfirullahalazim. Lebih panjang, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lebih panjang, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Saya belum hafaz, gerak-gerakkan aja mulut. Menyesal dalam hati, ikrar dengan lisan. Yang ketiga, al-idmaru alla ya'uda ilaihi abadan, bertekad kuat tidak akan kembali kepada dosa. Orang yang lebih mendulukan istighfar di mulut daripada menyesal di hati, menyesal dulu baru mulut. Siapa yang mulutnya dulu beristighfar, belum ada menyesal di hati, kal mustahzi, seperti orang yang mengejek, mengolok-olok Allah SWT. Ustaz, bagaimana kita nak tahu kita rasa Allah ni reda dengan kehidupan kita? Dalam kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah kata ulama, aku tahu bila Allah rida pada aku. Macam mana engkau tahu bila Allah rida pada engkau? Aku tak tahu sembahyangku diterima Allah atau tidak, aku tak tahu hajiku diterima Allah atau tidak, tapi aku tahu bila Allah rida pada aku. Macam mana engkau tahu? Bila aku rida menerima takdir Allah, maka saat itu Allah rida kepada aku. Apa itu rida menerima takdir?
sururul qalbi ala madaratil qada, hati senang, hati bahagia menerima ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Ini berat. Banyak orang hanya pada level sabar. Kalau sabar itu hanya menahan tapi tak bahagia. Yang lebih daripada itu di atas sabar adalah ridha, senang hati, lapang dada, tak sempit jiwa menerima takdir Allah. Dia tidak menengok ketetapannya, yang dia tengok siapa yang membagikannya kepada dia. Ini berat. Doakan supaya Ustaz Somad boleh ridha menerima ketetapan Allah. Ustaz, adakah berdosa orang yang bekerja di tempat yang ada jual minum arak? Kalau ada orang jual arak, kita mesti tegah, kita mesti larang. Kita bukan ikut di dalam. Kita ikut berdalam bersyubhat, nanti bila kena azab kita pun ikut kena azabnya. Mana dalilnya? La ta'murunna bil ma'ruf, ajak orang buat baik, wala tanhauna 'anil munkar, larang buat munkar. La yusikanna ayyab'atsallahu 'alaikum iqaban, bila kau tak larang maka nanti Allah turunkan azab, kamu pun terkena azabnya. Summa tad'unahu, kamu berdoa, selamatkan aku, fala yustajabu lakum, doa kamu tak dikabulkan Allah. Man ra'a minkum munkaran, kalau kamu tengok orang jual khamar, tegah dengan apa? Biadih, dengan tangan. Fa illam yastati, kalau tak sanggup, fa bilisani, dengan lisan. Kalau tak sanggup, fa biqalbi. Malaysia negeri Melayu Islam, banyak tempat mencari nafkah, cari yang halal. Yang kita cari rezeki ini adalah wa barakatan fir rizqi. Yang ada kuasa tegah, yang tak ada kuasa dengan lisan. Dengan lisan tak sanggup, dengan hati. Tapi jangan kita ikut di dalam. Apa hukum selepas solat terus melihat handphone? Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Bini aku suruh cepat balik. Ada orang tanya saya, Ustaz Somad, apa hukumnya lelaki takut pada isteri? Kata saya, lelaki yang takut pada isteri, nanti bila dia mati, dia tak kena azab kubur. Sebab apa? Sebab dia dah terlalu kena azab di dunia. Yang ini tak usah ingat, yang lain tadi aja ingat. Sembayang tu apa? Apa sembayang itu? Aqwalun, ucapan, maknanya Al-Fatihah, rukun. Wa af'alun, perbuatan, tegak, mengangkat tangan, ruku, i'tidal, sujud, duduk antara sujud, salam, tasyahud. Mufattatahatun bitakbir, dibuka dengan takbiratul ihram. Wa muhtatamatun bitaslim, ditutup dengan salam. Itulah sembahyang. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Sembahyang dah selesai. Tapi dia tak ikut sunnah. Sunnah paling elok doa. Bila doa yang paling afdal ya Rasulullah? Ba'dal maktubah, ba'dal faridah, selepas solat fardu berdoa, berzikir dulu. Astaghfirullahaladzim, subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Habis itu berdoa. Kenapa tak berzikir? Bila kita berzikir, malaikat-malaikat turun. Malaikat menengok orang berzikir, memanggil malaikat yang lain, halummu ila hajatikum, inilah yang kamu hajatkan, yang kamu cari-cari. Malaikat pun ikut berzikir dan mengaminkan doa. Doa kita itu pun diaminkan. Ad-da'i yang berdoa, wal mu'ammin yang mengaminkan, fil ajri sawa, balasannya sama, maka aminkan. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, amin. Aminkan. Ini banyak sekarang tak mengaminkan. Bila ditanya, kenapa engkau tak aminkan doa imam? Imam tu minta hujan ustaz, saya berniaga aiskrim. Yang kita minta bukan hujannya, rahmatnya, barokahnya. Ini lepas sembahyang tak ada lagi berdoa. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Macam ayam nampak padi. Kenapa engkau tak berdoa? Kenapa awak tak berdoa? Doa yang lama aja belum terkabul lagi. Berdoa. Kata Imam Sayyidina Umar bin Khattab, aku tetap berdoa karena doa itu adalah ibadah. Doa silahul mu'min. Nah, jadi adab dia kurang adab dia.
saya keliru pahaman ahli sunnah wal jamaah dan pahaman wahabi. Boleh Ustaz terangkan? Panjang, saya ringkaskan pada 3. Dia menengok saya sebagai pelaku bid'ah. Kalau bid'ah dalalah, kalau dalalah finnar. Maulid Nabi bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, menyambut 1 Muharram bid'ah, malam nisfu Sya'ban bid'ah, berdoa mengangkat tangan mengusap ke muka bid'ah, pakai hadis dhaif bid'ah, talqin mayat bid'ah, tahlil bid'ah, maka bertarekat bid'ah. Abdul Samad ini pelaku bid'ah dalalah finnar menurut dia, padahal kita punya dalil-dalil. Yang kedua, orang yang bertawassul kata dia musyrik. Bertawassul dengan Syekh Abdul Qadir Jilani musyrik, bertawassul dengan Bahaguddin Naqsabandi musyrik, bertawassul dengan ulama-ulama musyrik. Padahal ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah menyusun kitab. Muhaddis dari Maghribi Syekh Abdullah bin Siddiq Al-Mumari menulis kitab Ittihaful Azkiya bijawazit tawassul bil awliya wal anbiya. Boleh bertawassul. Aku bertawassul kepada engkau ya Allah dengan kemuliaan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Mereka mengatakan orang yang bertawassul berarti dia musyrik karena dia meminta kepada wali-wali Allah. Yang ketiga, mereka mengatakan orang yang mentakwil ayat mutasyabihat kafir. Sedangkan Asy'ariyah mentakwil ayat mutasyabihat. Ar-Rahman 'alal arsy istawa, Allah duduk di atas aras. Siapa yang memahami Allah bertempat duduk di atas aras, maka dia adalah mujassimah menurut Asy'ariyah. Lalu apa makna Allah bersemayam di atas aras? Maknanya Allah maha kuasa. Kata dia tak boleh ayat ini ditakwil. Siapa yang mentakwil ayat berarti kafir. Itulah percanggahan yang membuat kita tak boleh bersatu. Dia tengok saya sebagai pelaku bid'ah, dia kata saya ni sebagai orang musyrik kerana bertawassul, dia katakan saya ni sebagai orang kafir kerana saya mentakwil ayat. Maka tak boleh kita bersama, sebab ada 3 perbezaan yang amat sangat mendasar. Di akhir majlis mari kita sama berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah berikan kebaikan-kebaikan Muharram untuk kita semua. Allah jaga keluarga kita, negeri kita, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.